Bapuluh kali sudah naik haji. Handak pulang naik haji. Maksudnya rancak banar sudah naik haji, duitnya ada, handak banar pulang naik haji. Padahal ada urang nang lebih berhak. Misalnya lagi, ini kita ini sudah bapuluh kali naik haji. Bapuluh kali sudah naik haji. Handak pulang naik haji. Maksudnya rancak banar sudah naik haji, duitnya ada, handak banar pulang naik haji. Padahal ada urang nang lebih berhak, nang lebih baik kita beriakan duit ka situ. Inya suruh naik haji, kada usah lagi kita, kita sudah rancak naik haji. Nah, pahalanya mana ganalnya? Ganal manyuruh nang balum nitu. Pertama, inya sunat, kita ni sunat, sudah beberapa kali haji, sunat aja lagi. Sedangkan inya tu kada pernah haji. Amun kita beri duit sebanyak itu, inya jadi wajib naik haji. Pahalanya pahala wajib. Pahala wajib, pahala sunat, mana ganalnya? Ganal pahala wajib. Nah, jadi mustinya kalau kita jujur, kalau kita handak nang benar, kada usah lagi naik haji mun sudah rancak nitu, unjuk ha duitnya lawan nang ini nah. Nya urangnya urang salih, urangnya urang takwa, urang nang rindu lawan Baitullah, urang nang rindu lawan Rasulullah, cuma kada baduit sidin nih. Nah, unjuk sidin duitnya. Nah, pian naik haji nah tahun ini duitnya. Ganal itu pahalanya daripada kita naik haji saurang. Tapi kada mau, tatap handak naik haji saurang, berarti kada bujur itu. Kada bujur. Nyakanya inya bujur, inya pasti mancari pahala mana nang ganal. Nah, kita kada ngalih kada mengetahui diri kita tu. Kada ngalih kada mengetahui diri kita. Karena ada sudah rumusnya, karena sudah ada deteksinya, itu sudah ada. Umrah kah? Sama haja jua. Aku sudah bapuluh-puluh kali umrah. Tapi ada tu urang nang salih, urang nang takwa kepada Allah. Sidin tu rindu lawan Baitullah, cuma kada baduit. Sidin tu rindu lawan Rasulullah, cuma kada baduit. Nah, sidin ni mun ditulakan umrah, sidin manangis di hadapan Baitullah. Sidin manangis di hadapan kubur Rasulullah. Kita kada tantu lagi, sudah rancak. Urangnya salih, urangnya ahli ibadah, ahli nuntut ilmu. Cuma kada baduit handak umrah sidin ni nah. Mun kita sudah rancak, tahun dua tiga kali sudah. Nah, mana ganalnya pahala umrah saurang nitu? Ganal maunjuk duit lawan sidin tadi. Ganal maunjuk duitnya tu. Di mana ganalnya? Mengetahui ganalnya nitu. Pertama, kita menyenangkan hati sidin. Satu, menyenangkan hati orang yang salih itu menyenangkan Rasulullah. Menyenangkan Rasulullah, menyenangkan Allah Ta'ala. Mun kita naik, kita baumrah saurang, mun tentu Rasulullah senang. Bilang ini haja Nabi nang datang tarus ke sini, ada lagi kan nang lain. Mun tantu sidin katujuan kita. Datang ke situ jihi-jihi kada kakaruan. Nah, mun tantu Nabi katuju. Amun ini orang salih pasti katuju Nabi. Orang nang sekian ribu membagi salawat dah tiap hari di kampung, mun saurang berapa membagi salawat? Nah, duitnya ni unjuk dah ke situ. Kita unjuk duit ke situ sagan sidin umrah. Ini membidaakan mana ganalnya pahala umrah saurang lawan maumrahakan orang nang takwa nih. Membidaakan pahalanya. Satu, kita unjuk duit, sidin senang. Sidin gembira. Maka bila orang takwa ni gembira, Rasulullah nang dalam alam sana pun gembira. Bila Rasulullah gembira, malaikat-malaikat pun ikut gembira. Akhirnya Allah Ta'ala pun ikut gembira. Nah, sabuting dulu. Amun kita tulak saurang, kada tentu samuaan itu gembira. Kada tentu. Satu di situ menangnya. Nah, nang kadua lagi, si urang nang salih ini, inya sampai ka Makkah, bisa paamal pada kita inya, bisa paumrah pada kita di sana. Kita kada tantu di situ paamal. Ada nang guring kan di situ, ke pasar datang guring makan. Ini mun ditulak, ini paamal dah sidin ni nyata dah. Sampai ke sana kena paamal orangnya, rancak ziarah kubur Nabi. Saurang kada tantu. Maka setiap kali sidin sambahyang, kita dapat jatah pahalanya. Kada kurang dari pahala sidin. Nah, kada kurang dari pahala sidin. Sidin dapat pahala 10.000, kita kada kurang pada itu karena kita sebabnya. Nah, jadi kesimpulannya lebih ganal pahalanya maumrahakan urang ini. Kalau kita sudah umrah, kalau kita sudah umrah. Tapi kada mau, udah handak baapa munjuk duit lawan sidin, jangan saurang umrah. Berarti kada bujur umrahnya ini, kada bujur. Jakanya bujur kan mencari nang ganal pahala. Jakanya nang bujur tu mencari pahala nang ganal. Ini kada, handak saurang aja tetap. Nah, itu berarti menunjukkan kada bujur gawian saurang ini. Karena hakun melawan pahala nang halus. Padahal dalam kesempatan itu ada pahala nang lebih ganal daripada itu. Kenapa kada hakun? Berarti kada bujur. Sedangkan orang nang bujur itu orang yang selalu mencari pahala besar berputar-putar di dalam sehari, walaupun 40 kali berpindah-pindah gerakannya, berpindah-pindah keadaannya.